Декабрь йомғақтар барлау айы. Тап ошо сұрда көп уйышма предприятиялар ел дауымында башқарылған эштәргә һығымта яһай. Бүгін район советінің сираттағы ултырышы үтте. Бұл узып барган елда үткәрелгән һуңгы сессия. Онда совет рәисенең ел йомғақтары буенча отчеты тыңлалды. Шулай ук бүгін гаилә елына йомғақ яһалып, ул бай йөкмәткеле концерт программы һәмән тамамланды. 2019 елга район бюджетының үтәлешен тикшерү, уның киләһе елда ла социаль юнәлешле булуын аныклау депутаттарның бүгенге сессия эше шуннан башланды. Былтыр да төбәк бюджетын оештыру еңелдәрдән булманы. Һәр хәлдә уның асык төҙөлөүе, тыңлауҙарға сығарылыуы район советы рәисенең сығышында ла сағылды. Район депутаттары барлығы 12 совет ултырышы үткәргән, 90-га яҡын төрлө кимәлдәге ҡарарҙар ҡабул иткән. Бөгөн район ауыл биләмәләренең эшен генә түгел, депутаттар эшмәкәрлегендә социаль селтәрҙәрҙә киң яҡтыртып барыу заман талабы. Бүгенге сессияла ошо хаҡта ла һүҙ алып барылды. Сессия ел йомғақтарын барлап, уны тантаналы ябыу сараһына ла күсте. Быйылғы ғаилә йылы ҡотлауҙар бай йөкмәткеле концерт программаһы менән дә тамамланды. Был сарала райондың әүҙем, ижади, күренекле ғаиләләрен иғтибар үҙәгенә алып, тәбрикләп, бүләкләп үттеләр. Бик күп йәш ғаиләләр, шулай уҡ ғүмер юлдарын ҡулға-ҡул тотоноп, күптәргә үрнәк итеп йәшәгән парҙар да саҡырылғайны. Мин Баймаҡта беренсе мәктәптә уҡыным, Темәстә торһаҡта. Бәләкәй ваҡыттан, бала ваҡыттан уҡ библиотеканан китап алып уҡыным, районныйҙан да ала торғайным, әлеге көндә лә һаман да китап уҡыуымды ташламайым. Пенсияға сыҡҡас бигерәк тә яратып уҡыйым. Һәр бер журналды, китапты яратып уҡыйбыҙ. Ул белән бүген шул ваҡыттарда китап уҡыйым. Армияла библиотека һәйбәт булды, анда уҡырға яраттым. Ҡайтҡас үҙебеҙҙә аҙаҡҡы пожар дип машинала эшләнем. Эш юҡ баяғы пожарга ултырғанда. Ағымдағы йылда районда 277 ғаилә теркәлгән, 600-дән ашыу бала донъяға килһә, 362 ҡатын-ҡыҙға әсәлек даны медалы тапшырылды. Шулай уҡ 20-нән ашыу пар 50 йылдан артыҡ ҡулға-ҡул тотоношоп ғүмер юлы үткән. 3 малай үҫтерҙек инде. Икәүһе армия сафында хеҙмәт итеп ҡайтты, бәләкәсе әле 9-ҙа уҡый. Шул үҙебеҙсә ауылдан булған сараларында актив ҡатнашып барабыҙ. Спортта, культура тирәһендә лә бөтөн сараларҙа ҡатнашырға тырышабыҙ. Уларҙы тыуған илгә һөйөү үҫтерәбеҙ. Халыҡҡа, ауылыбыҙға ихтирамлы, иғтибарлы булып үҫкәндәргә тырышабыҙ инде. Атаһынан үрнәк алдырырға тырышам инде.